Aquí tenemos el lavavajillas, tenemos la puerta, tenemos los ciclos, tenemos los botones en los cuales vamos a elegir lo que vayamos a necesitar. Vamos a elegir el ciclo normal, vamos a presionar para ir eligiendo el ciclo que queramos. Una vez que ya esté el ciclo elegido, pues vamos a presionar el botón de Start con la puerta abierta. Se enciende el botón verde, cerramos y comienza a funcionar el lavavajillas.